Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School building kimi kangpupon. Arve kejangpik ajok Tilhor adolong lang kethe. Arve kejangpik ajok Tilhor adolong lang kethe. Nijang Karbi Anglong arlo arve kejang kethe parpik ajok Jengkha Tilhor adolong lapen adung arai ahem malom lang kangum lapen ahem ahemphu mate kesung kephodundet ahemtun pen nangkapachinidun ateng pulote adap pen arve kejang kethe ajoksi ahem ta lang kanglum ajok kejun alang kesok adim barpi lapen barso kedo adim haihui tame langsi inglum-etlo. Lapen Tilhor aroi along dolong kave ajok lang kethe ahut rat atum kedam kevang tame kasiksak dolo. Labangso dolong kave aphuthak rat atum pherangke achatai pen aphong aphong KAAC kachari atum aphan lamthe chepaklangponlo. Bonta me kelang kapangkreve ajok rat atum kedam kevang kasiksakpik anlo. Kejun alang adim ta inglumdetlo di. La kejun alang adim lo mani yo? Oho. Daksi nanglitum kachinglu chingthi kejun alang kadovelo di la? Oh, daksi kachinglu chingthi lo, daksi kejun lo. Oh. Hala latrine kedo ven balan ha, han to. Nang inglumpidetlo di? Oh, jok ta ave. Oh. Penang inglumlo. Hem awostha kave an ta kali lang, keduk an ta kali lang. Lang ta jun longle lang. Dak ke kopi sangho hem lo ho? Phangcho hem. Phangcho hem di. Longsing Phangcho hem lo lang. Oh. Komantu pen lo labangso lang kanglum ke? Padap pen. Ove ke? Baji kep lang. Pe todap baji kep pen? Oh, padap baji kep pen. Oh. Baji kep pen lo, non kejun alang ta, ningve ta lang ta jun avelo. Pare vo hak an ta chibeng thai ta avelo, jap ta avelo jun. Dak ke kopi ahem aphan nanglipo? Longsing Phangcho. Longsing Phangcho hem di. Ante labangso atovar ke lake pu, lake konat lo acheleng atovar laso, labangso atovar ke? Lake Hamren. Hamren Dongka lo di. Oh, Hamren Dongka. Oh. Kolonga. Baithalangso. Ante laso ateng alang kethe ateng pulo tangte labangso atovar rat atum kacheleng kevang lahai kedam kedam siksak se ma? Kedam kevang siksak se ma? Siksak lo, hadak un-edetlo kedam, edetlo bus ta dam, edetlo. Oh. Bus ta dam, ejet ta dam, edetlo. School osomar dam, edetlo. Nelitum ta lang awostha ta avelo. Nanglitum kejunji alang abang kasiksak dokok. Latrine dodam athai avelo. Vo chebengji, phak chebengji athai avelo. Jap ta awostha avepin. To labangso tovar along labangso dolong avedet ajoine lo ma non monit atum kevang kedam kasiksak ret ke? Aphongting. Dolong avedet ajoine ta la aphoi tin ta lason lo. Aphongting alang athe ta lason lo ma da? Lason lo, tin lang athe ta nanglumdetlo, lang ta junlonglelo, chiklu chiklu ta junlonglelo. Sorkar atum dak labangso dolong kaselamji aphan thang nangli chinine ma? Dak kaselam. Bang achok tang ami atum nang kedam lo. Okay. Anke dolong an bat des non neli hem ta awostha avelo. La nangli, non la nangli hem lang kanglum aputhak nang kopilo kopiji, kipuji? Kipuji mane, pusita kopula ne bang rap, nangrap, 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 terus hanya kita. Nangrap sonte me na, lake. Non neli theklonglo kejun alang adim ta lang lumthiplo. Methang si sorkar along seta isi alang thilong seta ring kita chohang seta nangpi, lata methang mina si chihut. La lang kejun alang ta nang methang si chihut. La-an si chobor ilo ni pai vedetlo. Sima purhi chengchilang. Accha, la non labangso alang kethe ajok la tovar ke, labangso tovar la non lang kethe dolong adung lo nangli hem ke. Labangso dolong kaselam aputhak nangli kopilo puji, dolong avedet apotsi kaike alang kethe ta lason lo ma da? Oh, la dolong avedet apot lo. Laso alang kethe la. Arve kejanglo pulote. Arve janglo te lason lo. Oh, labangso tovar chehalat longlelo. Oh. Chuning si longle kuchek si don don si sumar school do ta keroi pon kebap pon long dak ke anuk wing iti ke ante la. La bera bayan ta chuning ke lang pondet ta dolo. An an do mati. Ko la solai pon bujas ta opan ya pai pen pen pondet. Pon solai dun atum dolo. Aphrang dolong do ma na? Do. Ningkan ko-an lo non dolong ave ke? Ningkan 15 so si chelo. The ahormu abangke non laso dolong avedet ajoine penang rat atum kasiksak dolo. Siksak piklo sar lake, hedi rat atum kasiksak piklo laso dolong avedet pen hedi. School osomar ta hedi hadak anjing ton ton po. Jongsi pini thengpi sita che sita don pipe pun ti. Lasi ako inut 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 nangcheroi nangdam inut pulo dak. An an ning sung pipilo school osomar atum ta. Sorkar aphan labangso dolong aputhak nangtum kapachini adi ding ulo ma lahai? Rang pen ta bang tum bang ulo seta than seta bang nang lahui kam klemkledet. Masa nang nangklem pipedet di. Dolong pini lang selam ete, kopi pilo nangtum nahok dun? Ha? Kanahok dun kopi pilo? Kan kanahok dun ne mene la, pini ne lahui vo ke beng ya dim beng lahui ta nosto lo. Latrine ahem ta pai bedan. Sorkar ma ta bang nangrap le ke sakuri le chohang ta longle. Lasi ahok an than ta. Sakuri ta osomar ha interview papidun batai throk ta longle no. Nijang Karbi Anglong Jengkha along pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alohi sarpo amen pen chetongdunsi Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School building akimi kangpu pedopon. Labangso akimi school building kekimpon Sri Hari Bhai Kasi Bhai Mantasri Charitable Trust Surat ahin pensi school building piponlo. Labangso akimi school building kangpupon along kachetongdun Karbi Recho Longsing Ronghang MLA, Rupsing Teron EM, Richard Tokbi EM, Prabhat Chandra Taro lapen penang an kethe keding atum chetongdun. আগতো মই আহিছিলোঁ। এই স্কুলটো মোৰ মা নামতে মই গেট এটা দিয়া হৈছে। স্কুল এটা এডিশ্যনেল বিল্ডিঙো মই আগতে দিম বুলি এটা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, সেইবিলাকো দিয়া হ'ব। আৰু ইয়াতে যিটো নেকি এটা আমাৰ কুচুভাই গুটি যিটো নেকি তেওঁলোকে ডনাৰ্ছ কৰিছে ইয়াত, এতিয়া তেওঁলোকৰ ট্ৰাষ্টৰ জৰিয়তে তেওঁলোকৰ যিটো স্কুল বিল্ডিং, ইয়াৰ এডুকেশ্যনৰ আগবঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতসকলৰ যিটো ইয়াত ডনেশ্যন দিয়া হৈছে, তাৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু সেইটো স্কুলটো 100% হয়, প্ৰত্যেকবাৰৰ মেট্ৰিকৰ ৰিজাল্টৰ পাৰ্চেণ্টেজ ভাল, ইয়াতে 100% হয়। গতিকে মই বিশেষকৈ চেচং তেৰাং মহাৰাজ, তেখেতে কষ্ট কৰিছে আৰু মোৰে সমষ্টিত তেওঁ যে ডিগ্ৰী পাছ কৰাৰ পিছত, master degree pass কৰাৰ পিছত তেওঁ সেই স্কুলৰ তেওঁ প্ৰিন্সিপাল দায়িত্ব লৈ আহিছে আৰু এই স্কুলটো বহুত ভাল আৰু কষ্ট কৰি তেখেতে কাম কৰি আছে। তেওঁ যিবিলাকৰ মেমৰেণ্ডাম আকাৰ মোক দিয়া হৈছে, সেই গোটেইখিনি মই চিন্তা চৰ্চা কৰি এটা এটা পিছত মই এটা দুটা বছৰৰ ভিতৰত খতম কৰিবৰ কাৰণে, মই শেষ কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম। হ'ব। West Karbi Anglong Jengkha ahavar along Pranabananda Vidya Mandir Bharat Seva Ashram ahin pen school kethik pon ke ajirding pu-an elang. Lasi ladak Bharat Seva Ashram Sangha ke sorkar kalidet, labangso apotsi pini nelitum labangso hem kangpu abang ke lake Sri Hari Hari Bhai Kasi Bhai Matasuri Charitable Trust alanglitum Surat ahin pensi nangraplo. Lasi labangso hem ingdeng hini ave seta nangkerap pon nelitum ning sam-olo, lapen labangso hem ansose nong nangpachethang nang pusi ilitum Karbi Anglong along sorkar arecho pusi neli pukoklo. Ilitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM Karbi Anglong Autonomous Council aphansi neli chohanglo. Botor bukan kaheno ajoine pen alangli sitame kedo kethak ba kevang sitame kesiksak dolo, aphi sitame neli choro parpiklo, alangli labangso apor ahut sitame kevang lapen dak rat aphan aning kapethe lapen ansose nelitum aphan keklem kedam atum aphan ning nangpethe lapen itum havar aphan alangli kachelang thek apot choropiklo. Lasi nanglitum la media ahin aphan sitame neli choropiklo, nanglitum la-an abotor kaheno apor nangchetongdun apot. Lapen nelitum keklem kedam asai angdeng amukha nanglitum ansose pachetak ponpo pusi nelitum ning thelo. Lapen Pranabananda Vidya Mandir ahin pen neli principal hisap si non ako dobom. Lasi thekthedet seta nanglitum rat ahirjume pensi neli klembom. Lasi penap pen kopine cheplang-ikdet labang neli chininedetlo. Puvoiphit seta pini arni an abangke rat ahirjume kadokave hirjume pensi itum labangso school alangtum theklonglo. Lapen kevangji arni sitame neli ning chethepik kadokave ta labangso school along nangcherap nangchetudunverji pu. Lapen ilitum a-CEM sir aphan ke puthot neli chorolo. Alangli pa-an apor kasiksak pen kachingkhanre asai kedo pen sitame chibikok pen ladak kevang ilitum aphan ning nangpethe lapen nangkachinghon nangthek kebipo ke neli kai isi along sitame alangliphan choroverji lapen ansose arnam along hirjume pidun nang. Labangso building nangli lake Surat asor si nangkerap. Alanglitum lapuson a-building, la nelitum a-building abang ke a-number abang angdeng abang 206 angdeng si ledunlo. Latum hum 330 kimi ke-etlo. Lasi labangso along ilitum a-school along abang ke 206 alongsi puridunlo. Lasi labangso school ke lake nelitum ahin pen chikimi pulote ajakong ave ajoine si neli ha Surat an damsi alanglitum aphan choningri damlo, chethanlo, lasi alanglitum ahin pensi nelitum aphan nangraplo. Lasi labangso ladak keduk kelak osomar atum aphan ansose aning pethe nang pusi kamathasi alanglitum nangraplo. Lapen non sitame ilitum aphan nangkerapji angthek do. Lasi kadokave ta arnam ahirjume pen longthupo pusi neli ning matha. Nanglitum school along student bang ko-an dolo? Nelitum school along non tongsekot abang ke ongpik lapuson kali, ladak Jengkha ke havar ke school ke dopik, wapi seta 768 an bak do nelitum along. Ladak ke school abang ke LKG pen higher secondary mate ingdeng 12 ansi dobomlo. Ingdeng 12 a-class atum abang ke la non kedobom final year atum pen ke batch phli mate ingdeng phli, phut phli angdeng anlo. Amen class 10 abang ke ingdeng 11 an par-ikdetlo. Jo la, lo kacharli osomar atum aphan dak kedo kethak lahai avarsai pipon na? Lo kacharli kedo kethak avarsai abang neli ahokpet ke than haihelang. Ta ladak do, nelitum along, arloso osomar ta neli khangchom do, pinso osomar ta kekhang do. Pini an setame neli pure hostel pu lason neli than haihe athe neli ongdung avarsai pi-un-e ajoine lapu pisung pisang asonsi kedo boha asonsi neli kethik. Lasi non bang 30 an bak hisap osomar do neli along, pinso arlo pangrumpet pen. Lapen ladak kelang abang ke teacher bang throk bak do neli along. Arloso higher secondary kethan a-teacher atum, Hamren pen, Dongkamukam pen, Tumpreng pen, lahai hai kevang atum daksi neli kapido. Kecho kejun kadokave ta neli akejoi si kepilo. Alanglitum aphan abang ke hala kethan anam komhek ajoine. Asonthotsi science a-teacher ta daksi dolo. Lapen ke kaprek akhei atum pen ta dak teacher do, latum ta dak neli akejoi si kekhang.